Ni maandamano jaria jakwithiritwe jetite na mbere ntere cia Riiji njirene ya Mati Road. Mugomo juria jwonekanire juri na mwanya na iria ingi ithairwa igikujirwa ja nthigurune yetu ya Kenya, aria bakwithiritwe bakibanga na biakuria, migate na chai, na kinya bakirijanira na anene ba thirikari, ario DCC wa Central Imenti. Ni aria kinya maobisa ba borisi baria bekwithiritwe bagikinya kiri maandamano jaja nikenda bageka thiri, bethire bagitungana na ngirasi cia chai na migate, mwanya na uria bethairwa bagitungana na kugerwa kwa maiga. Ni maandamano ya haki. Nimeshukuru kwa chai, nimeshukuru. Sijawahi kushuhudia maandamano kama hii. Kwa vile hii naona mnataka amani. Kwa vile kama mngekuwa wale watu mnataka kusumbua watu, mko na vitu zenu ndani ya kusumbua, hamngetupatia hata chai hata sisi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hii ni kumaanisha kuna shida yenye inatakikana kutatuliwa, na ndio sababu tunakuja hapa ili tuache kama tumeitatua. Hapa inaonekana ni wakarimu sana. Na hiyo ndio mzuri, wananchi kukaa vizuri na serikali kukaa na wananchi vizuri. Kwa hivyo hii ni shida kidogo tutatatua. Kama wamebarikiwa na wako na uwezo wa kupeana kikombe ya chai, ni sawa. Kwa maana at the end of the day, sisi sote ni Wakenya. Shida itakuwa hapo mpaka, you know, shida inatatuliwa mpaka milele. Hakuna siku utasema leo shida zimeisha duniani. Kwa hivyo tukipata njia mzuri ya kusuluhisha shida ya style hii, ningependa hii area ya hapa sasa, hapa kilima kia Mikuu. Hii ikuwe kama ina export experience, ambia watu wengine wale wanatupa mawe, waachane na hiyo. Hii ndio njia mzuri ya kutatua shida. I'm proud to be a Meru. Hiyo nimeona ni example mzuri, na tungependa every time we have a dispute, we deal with it amicably. Vile tunafanya sasa, watu wanaenjoy kikombe ya chai, wanatatua, maisha yanaendelea. Aturi na biashara baria batumaira njira iji ya Mati Road, kiriro kiao bakwendete gikinyira kambuni ya Intex, iria bethiritwe bakiuria bethairwa bagitura ruuji njirene o riria bakwithirwa bakithithia njira iu. Ni mugomo juria jujukiria nkuruki ya mathaa ta janana, aria anene ba kithirikari na kinya anene ba kambuni iji ya Intex bethirwa bagikinya na kuuga bakethirwa bakithiria thina iu buru. Uni mbitawa Frank Mutuma, uni ndi mukari wa itura riri na maandamano naarua. Na kiria gitumite inya maandamano jaja jathithika, itiri iria i barabarene iji. Jabatu nandi utegera nyuma yetu aja twina mitungi ya iria, aria angwe tuthimaira iria itirine mbi, indi tutiona bo kugita, twaua tuturwe barabara ruuji, tutiona o tucugurikira. Iria riri rithera riri kuria, lakini kwithira kwina ugwati inya na kuthuka, nontu bwa tiri. Ngari ikuruka iria yuragua. Kinya biashara iria tugwita itikugurwa nontu bwa tiri. Bejire, barima, bacoka beka mithetu yochura njirene, bacoka bamatuka benamo, tutiji nara betire. Nandi mithetu iu niyo yongwa yucoka njirene. Nandi itu tukuuria ura umba ututetheria, utetherie, utetherie na njira iji, nontu njira iji ni tijiri. Kiriro kia aturi na baria baingi baria biashara baria batumaira njira ya Mati Road ikithiritwe gitite na mbere aria bethirwe bagika maandamano jajaja, nikenda bethirwa kiriro kiao gikiigikana kiri anene baria babati kwithirwa bakibathikira kiriro kiao. Nkiripotera Meru TV kuuma Riiji, gicigo bunge kia North Imenti, mbita Frank Munene.